Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä herkezinizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi. İsteerim sölemää, ani musaafirlerimiz şansora studiyamızda, karşımızda oturêrlar hem gözäl haberlärlän, gözäl başarılarlan büün ekrannarımıza çıkacez. Bu sebeptän, saygılı dostlar, hepsinizä teklif ederim, bizimnän birliktä olasınız. Şindi bir-iki kıpıma ayırılêrız. Studiyamıza döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirlerimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, söledim, ani gözäl başarılarlan hem haberlärlän ekrannarımıza çıkacez büün bizim musaafirlerimizlän. Bilersiniz mi, sevindirer, açan biz göreriz hem duyêrız, ani Gagauziyanın gençleri kendi bilgilerinnän, kendi çalışmasınnan hem becermeklerinnän üüsek uurlara çıkêrlar, üüsek uurda bilgileri göstererlär. Diil sade Gagauziyada, ama respublika uurunda da. Hem umut verän haberleri bizä, Gagauziyaya göstererlär, hem Gagauziyanın geleceeni üüsek uurda olmasına umut vererlär. Bölä gençlär büün studiyamızda bulunêrlar, saygılı dostlar. Büün musaafir olarak studiyamıza geldilär Gavril Gaydarcı adına liţeyindän üürenicilär Ekaterina Topçu hem Ariana Keliş. Zaman hayır olsun, kızlar, hoş geldiniz studiyamıza. Hayır olsun. Söledim, ani gerçektän sevindirer, açan biz işideriz, ani bizim gençlerimiz üüsek uurlara çıkêrlar, olmarsaydı da, deyelim, devlet uurunda ya da başka uurlarda kendi becermeklerini, bilgilerini göstermää, onnar hep o kadar korkmêêrlar kendilerini denemää, korkmêêrlar adımnarı yapmaa, ani gelecektä, deyelim, bu görgüyü toplayıp, taa üüsek uura kendi üürenmä kurumunu, kendi ayleni, kendini temsil etmää. Ekaterina, isteerim canabinizdän başlamaa. Siz 12-nci klasta Gavril Gaydarcı adına liţeyindä şansora üürenersiniz. Biraz isteerim kendiniz için annadasınız, saygılı seyircilär. Bän isteerim burada sölemää, ani bizim musaafirlerimiz Komrat kasabası Gavril Gaydarcı adına liţeyindä üürenerlär, ama ikisi dä duumaları Tomay küüyündä, ikisi dä Tomay küüyündän, her gün gidip gelerlär okula. Buyurun, Ekaterina, biraz kendiniz için annadınız. Saa olun. Benim adım Ekaterina Topçu, 19 yaşındayım, üürenerim 12-nci klasta liţey Gavril Gaydarcının adına Komratta. Ama, nicä dä siz sölediniz, dooru, duumam benim Tomay küüyündän, neredä bän başardım dokuzuncu klası. Geçtiynän 10-uncu klasa Gavril Gaydarcının adına liţeyinä. Bu yıl da başarêrım 12-nci klası, neyä çok sevinerim. Çekederäk dokuzuncu klasa kadar olimpiadalara çekettim katılmaa. Dokuzuncu klasta pay aldım biologiya olimpiadasında. Da kapladım üçüncü eri regional uurunda. Sora başlayarak 10-uncu klasa hep ölä devam ettim olimpiadalara katılmaa. Da üçüncü eri gagauz dilindä 10-uncu klasta kapladım. 11-inci dä klasta hep ölä üçüncü eri kapladım regional uurunda. Da gittiynän respublikaya, hep orada da kazandım üçüncü eri. 12-nci dä klasta, bu yıl, bu yıl da kapladım üçüncü eri respublikada. Hep gagauz dilindä. Başarılar için olimpiadalarda biz lafedecez. Ekaterina, ama isteerim sormaa, nesoy ölä oldu, nesoy sän seçtin karar Gaydarcı adına liţeyinä üürenmää gelmää 10-uncu klasta? Anan, boban mı yardımcı oldu sana? Ayledä mi bu işi lafettiniz, nesoy? Taa sekizinci klastan bän düşünärdim, nereyi bän gidecäm üürenmää. Ama o zamandan beeri bilärdim, ani bu olacek sadece Gavril Gaydarcının adına liţeyi. Çünkü bu liţey çok bir kaavi bir liţey, anılmış kendi üüredicilerinnän, üürenicilerinnän, hep er kaplayan bir liţey herbir olimpiadalarda. Bunun için bana zor gelmedi, nesoy liţeyi bän ayıracam. Saa olun, Ekaterina. Ariana, canabiniz için isteerim biraz lafedäsiniz. Siz dä Tomay küüyündän duumanız. Nesoy ölä oldu, ani karar verdiniz Gavril Gaydarcı adına liţeyinä gelmää? Ananız, bobanız mı sizi getirdi? Onnar mı sizä nasaat ettilär? Hem üürenmäk, olimpiadalara hazırlanmak geneldän nesoy? Bän kendim Tomay küüyündän duudum. Bitirdim Tomay şkolasında edi klas. Sora da anamnan, bobamnan biz geldik ölä bir karara, ani lääzım taa üüsek uura gitmää. Taa üüsek uura gitmää. Onuştan kararladık gitmää Komrat kasabasına Gavril Gaydarcının liţeyinä. Bu karar bizä zor gelmedi, nicä söledi Ekaterina, çünkü liţey pek anılmış üürenicilerinnän dä, üüredicilerinnän dä. Onuştan sekizinci klastan kadar, şindi bän üürenerim 11-inci klasta, bän üürenerim bu liţeyda. Taa küçükkän, taa bitirmedän dokuz klası siz kararladınız. Da. Zor gelmäzdi mi ilk vakıtlar? İlk vakıtlar zor gelärdi. Bän poka artık sınaştım. Ama sora benim vardı kafadarlarım, dostlarım, kardaşlarım, onuştan sınaştım bän. Olimpiadalar için isteerim biraz annadasın. Angı olimpiadalara sän katılêrsın? Dokuzuncu klasta bän katıldım gagauz dilindä olimpiada hem biologiyada olimpiada. Gagauz dilindä bän alamadım er, ama biologiyada aldım dördüncü eri. 10-uncu klasta bän katıldım fizikada olimpiadaya, çünkü üürenerim real profildä. 11-inci dä klasta bu yılın bän katıldım gagauz dilindä olimpiadaya. Eri kaplamadın ama bu yıl olmadı er. Sana deyni bu gözäl bir praktika oldu. Oldu bir büük görgü bana deyni, çünkü pay aldım Kişinövda da. Kişinöva da gittin respublika olimpiadasına, gördün, nesoy geçer, buluştun yazıcılarlan, bütün proţesten geçtin. İsteerim urgulamaa, ani Ariana, bän senin anannan tanışêrım. Senin anan da şkolada üürenärkän olimpiadalara katılardı, gagauz dili olimpiadalarına katılardı. Bana meraklı ana-kız duygusu olimpiadalara hazırlanarkan, olimpiadalara gidärkän. Nesoy nasaatları anan bekim sana verärdi bu taraftan? Avşamnen biz oturardık ikimiz dä, o yakışardı bana annatsın nesoysa istoriyayı gagauzlar için bän bileyim deyni, nesoysa lafları eni, angılar bän taa yoktur işittiim ya da biz kullanmêêrız onnarı her gün. Onuştan biz oturardık da lafedärdik, o bana verärdi nasaat, ani almasam da er, olacek görgü. Onuştan yardım edärdi o bana pek. Ekaterina, senin aylendä olimpiadalara katılannar vardılar mı? Nasaat ya da yardım kimdänsä, destek? Yardım, elbetki, pek büük yardım benim anamdan. Onun lafları yok nicä sölemää. Çünkü hep, her gün bulunardı yanımda, her gün yazardı, nicä, naşı, islää mi geçti. Bu laflar pek gurur bana deyni. Çünkü benim anam, saa olsun, pek çok yardım etti. Bir laflan da, işlän dä, bir nasaatlan da her gün benim yanımdaydı. Ekaterina, bän isteerim, sän kameraya gösteräsin kendi diplomunu da. Ekaterina kazandı bu yıl 12-nci klasta üçüncü eri respublika olimpiadasında. Göreriz, ani Moldova devletinin ministrosunun adından bu üçüncü er için, gagauz dili olimpiadası için bir gözäl diplomnan geldi Ekaterina bizä. İsteerim, bir iş taa açıklayasınız. Kızlar, siz Gavril Gaydarcı adına liţeyindä real profilindä üürenersiniz. Ama olimpiadalara katılêrsınız hem olimpiadaları kazanêrsınız gumanitar predmetlerindä. Nesoy siz bunu uydurabilersiniz, Ariana? Gittim bän real profilä, çünkü taa küçüklüümdän pek beenärdim matematika predmetini hem fizika predmetini. Ama gagauz dilini dä bän çok severim, çok beenerim bu dili, çünkü o benim ana dilim. Sayêrım, ani herbirimiz lääzım pay alsın, savaşsın onu ilerletmää. Onuştan anam da, çünkü o da gagauz dilindä üüredici. Onuştan biz karar aladık, ani bän gidecäm, savaşacam, bekim pay alacam, alamayacam. Ekaterina, siz? Siz dä real profildäsiniz, başarêrsınız bu yıl 12-nci klası. Ölä, da. İsteerim sölemää, ani sevgi gagauz dilindä bendä oldu taa küçüklüktän, çünkü yaşêêrız Tomay küüyündä, neredä bu dil her günkü kullanêr, hepsi bu dili kullanêr. Bizdä pek beenerim bu dili, lafederim anamnan, aylämnän, dostlarımnan bu dildä. Taa çok kullanêrım yaşamakta bu dili. Da bundan sevgi yok nicä olmasın bu dilä. Bu benim yaşamanın bir payıdır bu dil. Çünkü ve aldım karar, ani isteerim devam etmää bu dili, katılarak olimpiadalara. Kızlar, birkaç yıl şansora sıra vardır geçer gagauz dilindä diktant. Siz diktanta katılêrsınız mı, gagauz dili genel diktantına? Bu yıl acın-acına bän katılamadım, çünkü genel diktant bu yıl geçti olimpiadadan sora. Çok yorgundum, bunun için katılamadım. Ertesi günü, olimpiadanın ertesi günü geçtiydi. Canabiniz, Ariana? Bän dä bu yıl katılamadım, çünkü ikimizdik olimpiadada, ama dokuzuncu klasta bän katıldıydım. Uşaklar yorgun gelmişlär olimpiadadan, Kişinövdan. Uykuya vardıysaydılar. Ekaterina, sana nesoy geler real profilli klasta üürenärkän dilleri ilerletmää? Zor mu, kolay mı? Sana deyni. Bana deyni gagauz dilini diil zor dil, çünkü bunda bän lafederim, nicä dä söledim. Ama başka dillär biraz zorca. Geçtiynän 10. klasa biraz zorcaydı bana, çünkü eni kişilär, eni üüredicilär. Buna hepsinä lääzımdı sınaşmaa. Ama büünkü günä kadar saa ol klasıma, pek islää üüredicilär dä, uşaklar da her gün yardım ederlär. Bunun için pek zor gelmedi. İsteerim üüredicilär için biraz lafetmää. Ariana, seni olimpiadalara angı üüredicilerin hazırladı? Çünkü bileriz, ani başarılar, üüsek başarılar olimpiadalarda, elbetki, uşaklardan pek çok çekiler. Nesoy seversiniz çalışmaa, seversiniz mi, sevmeersiniz mi çok ilgi vermää predmetä, ama çok çekiler üüredicidän dä dooru informaţiya vermää, doorutmaa, uşaan dikkatlıını toplayıp bir erä konţentraţiya doorutmaa. Seni kim hazırlardı üüredicilerdän olimpiadalara? 10. klasta bizi aldı, bizi üüredärdi Anna Danilovna Sukman. O beni bu yılın yolladı olimpiadaya. Bän da biz hazırlanardık her gün, biz yapardık sozvon, sozvon. Lafedärdik, o bana verärdi nasaat, annadardı hepsini, nicä lääzım olsun, nicä taa ii yapmaa, nesoy taa islää yazmaa, nesoy taa annayıcıklar. Vardı ust lafetmäk turu da. Onuştan annadardı, nesoy taa ii dikţiya sölemää, taa nesoy dooru fikirlerini açıklamaa. Dooru fikirlerimi annasınnar beni, hem dä bän kendi neetimi göstereyim jürinin önündä. Seni, Ekaterina, kim hazırladı, senin üüredici? Çekederäk 10. klastan gagauz dilinä beni hazırlardı Melaniya Dmitrievna. Neredä sora 11. klastan 12. klasadan beni hazırladı Marinova Evgeniya Vasilyevna. Çok saa ol ona da deerim. Ani beni bu uura götürdü. Bu, elbetki, diil sade benim ödülüm, bu hepsi üüredicilerin dä ödülü. Çünkü bu çok, pek çok zaamet koyuldu bu ödülä, ani bän kaplayım bunu. Bu nasaatlar da, laflar da, işlär dä, okumaklar da, hepsi bunnar getirdi bu ödülä. Ekaterina, bileriz, ani o üürenicilär, angıları kazanêrlar üüsek erleri olimpiadalarda, onnar bakalavr ekzamennerindän serbest olêrlar. Ölä. Üçüncü er dil olimpiadasında verer mi bu hakı? Vererlär. Ama siz gagauz dilini verersiniz mi ekzamen olarak, ayırdınız mı? Nesoy ekzamenneri verersiniz 12. klasta? 12. klasta biz vereriz rumın dilindä bakalavrı, angliz dilindä, matematikada, hem bizdä var Seçmää. Seçmää, da, rus dili ya da gagauz dilini. Bunun için bän seçtim gagauz dilini, da baktan kurtuldum. Bakalavr ekzameni, bir bakalavr ekzamenindä Ekaterina şansora var nota, onuştan taa serbest, taa çok, taa bol vakıdın olacek senin başka ekzamennerä hazırlanmaa. Bu da bir gözäl bir örnek hem stimul Arianaya deyni, ani gelän yıllarda kendini taa güçlü duymaa, taa birazçık bekim taa çok kuvet koymaa da taa üüseklää. Biz inanêrız, Ariana, elbetki gözledecez. Programanın öncesi, saygılı dostlar, biz birazçık lafettik bizim musaafirlerimizlän. Bana deyni şaşılacek bir iş geldi, Ekaterina, ani canabiniz üürenersiniz real profildä. Ama Ekaterina isteer öteyä dooru zanaat kabletmää, angısı baalı taa çok gumanitar profilinnän. Ekaterina, neredän bu karar? Hem bölä bir karar seçtiysäydiniz, çünkü kimseyin deyni diil saklılık, ani real profildä uşakların biraz taa çok bölä predmetlär, taa zor predmetlär, matematika, fizika, kimäsä onnar zor diil, bekim, ama kimä ölä sayılêr, ani onnar taa zor profilli uşaklar biri giderlär taa başka uurda onnarın fikirlemesi. Da, bu ölä. Ani real profil zorca biraz. Ama bän isteerim kendi profesiyamı baalatmaa üürediciliklän. Çünkü pek severim uşakları, üüretmää onnarı, açmaa onnarın talantlarını, bakmaa, nicä onnar büüyerlär senin gözlerinin önündä. Nicä dä yapêr bizim üüredicilerimiz, onnara lääzım sadecä baş iiltmää. Bu ölä. Zor profesiya, ama çok da interesli hem meraklı. Bilersin mi, şansora ayırdın mı, seçtin mi, neredä olacek, angı zanaat, deyelim, dil üüredicisi mi, yoksa genel nesoysa predmetleri mi ayıracan? Taa düşünerim, ama sanêrım, ani benim profesiyam olacek baalı başlankı klaslarlan. Çünkü taa çok severim küçük uşaklarlan işlemää. Ayledä sendän kaarä kızkardaş, kızkardaş var mı taa? Var batüm. Batün sade, çünkü taa sık olêr ölä, ani üüredici zanaatını ya da terbiedici zanaatını ayırêrlar uşaklar, angıların var çok kardaşları, kızkardaşları, onnarlan bölä büüyüp, kaynaşıp, onnarı ayırêrlar, ama sendä bölä bir unikal örnek olmalı, sän üüredicilerdän bu örnää kendinä aldın. Ariana, sän 11-inci klastaysın, taa bir yıl sendä önündä, ama olmalı, sän dä şansora düşünersin, nereyi üürenmää gitmää, angı zanaatı, angı yolu yaşamakta kavramaa. Zanaatı bän taa ayıramadım, çünkü var taa vakıdım, ama bilerim, ani baalayacam kendi zanaatımı elbetki matematikaylan, elbetki fizikaylan. Bekim işleyäbilecäm Moldovada, bekim üürenäbilecäm Moldovada, da savaşacam diil salt matematikada, fizikada, ama gagauz dilini dä ilerletmää. İlerletmää. Bravo isteerim, kızlar, canabilerinizä sölemää. Çünkü bakmayarak ona, ani sizin üürenmeniz taa çok, taa bir kerä tekrarlêêrım, baalı real profillärlän, siz bu sıcaklıı hem bu kızgınnıı dilä hem onun ilerlemesinä kendi canınızda götürersiniz, ilerledersiniz, hem örnek olêrsınız kendi dostlarınıza, sizinnän bir klasta üürenän uşaklara, bizim siiredicilerimizä. Ekaterina, ne kadar önemli büün ilerletmää gagauz dilini hem bu gagauzluklan yavaş-yavaş ilerlemää. Gagauz dili çok paalı dil, angısını, bän sanêrım, ani lääzım bilsin herbir gagauz. Ama acın-acına büünkü gündä gençlär taa az lafederlär gagauz dilindä, ayırarak başka dilleri. Bän sanêrım, ani bu diil dooru, neçinki var uşaklar, angıları sayêrlar, ani gagauz dili bu diil modern dil, angısını var nicä üürenmemää dä. Ama bu diil ölä, neçinki uşak, angısının anası-bobası gagauz, bän sanêrım, ani o uşak ta lääzım bilsin ana dilini, ana istoriyasını, bizim dedelerimizin kulturamızı, adetlerini, da versinnär bunnarı da kendi uşaklarına. Ariana, senin bakışın, ne kadar önemli büün bu gagauzluu canımızda korutmaa hem ilerletmää? Bän dä çünkü duudum küüdä, bän dä küçüklüümdän lafederim bu dildä, aylemdä anam da, bobam da, hepsimiz gagauzuz. Dooru söledi Ekaterina, ani şindiki zamanda gençlär ayırêrlar başka dilleri. Bän demeerim, ani o prost iş. Çünkü ilerlederlär kendi bilgilerini, ama ana dilini diil lääzım kimsey unutsun, diil lääzım braksın onu, çünkü biz onu korumazsak, kimsey onu koruyamayacek. Bizim evlatlarımız, onnara, biz lääzım onnara naşeysa brakalım, naşeysa verelim, ani onnar bilsinnär kendi halkını, unutmasınnar onu, istoriyayı, diil salt dili dä. Çünkü biz gagauzuz, bu bizim halkımız, onuştan bu bizim varlıımız. Aranızda dostlarlan, komuşularlan, üüredicilärlän angı dildä acaba lafedersiniz, Ekaterina? Evdä, küüdä taa çok, nicä dä bän söledim, lafederiz gagauz dilindä, dostlarımnan da, aylämnän dä sadecä gagauz dilindä. Ama şkolada birazçık zorcana, çünkü çoyu uşaklar annamêêrlar gagauz dilini, da sıra geler lafetmää rus dilindä taa çok. Sizin klasınızda kaç uşak var küülerdän gelmä, angılar bilerlär gagauzçayı? Bizim klasta var uşaklar gagauzlar, ama giderlär üürenmää bolgar dilini, çünkü zorca biraz geler onnara gagauz dilini üürenmää. Ama var uşaklar da, angıları isteerlär üürenmää gagauz dilini. Ama dinnenmäk uroklardan sora mı gagauzça mı, rusça mı lafedersiniz aranızda? Rusça, rusça. Taa çok rusça lafedersiniz. Taa çok rusça. Sizdä, Ariana, nesoy olêr? Kasabada dostlarımnan bän dä lafederim rusça, ama küüdä hepsinnän gagauzça, salt gagauzça. Klasta da var uşaklar, angılar gelirlär küüdän, onnar da hepsi annêêrlar gagauz dilini, hepsicii. Ama var ölä uşaklar, angılar gagauz, ama onnar hiç annamêêrlar bu dili. Onnar gagauz dilini mi üürenerlär, bulgar dilini? Üürenerlär, gagauz dilini dä var kim ayırdı, var kim bulgar dilini dä ayırdı. Ama bölä birazçık, ama sanêrım, ani bölä onnarın arasında olarsaydı bölä üürenicilär, nicä canabiniz, onnarın da istemesi gagauz dilinä lafetmää aralarınızda taa üüsek uura çıkacek. Ekaterina, büün o gençlerä, angıları senin ardına liţeydä kalêrlar, ne acaba isteersin sölemää? İsteerim sölemää, ani gagauz dilini lääzım üürenäsiniz, biläsiniz, ilerledäsiniz hem unutmayasınız. Çünkü bu dilimiz dedelerimizin dili. Dilsiz yok halk. Ama halkı lääzım koruyalım başka evlat boylarına. Saa olasınız, Ekaterina, Ariana. Saa ol. Çok kayılım Ekaterinaylan, çünkü bu bizim ana dilimiz. Biz korumazsak onu, o dil olmayacek. Onuştan hepsimiz, kim sayêr kendini gagauz, hepsi, kim duudu burada, o lääzım üürensin, lääzım ilerletsin, lääzım unutmasın bu dili, çünkü evlatlarımız bekleer, onnar da lääzım bilsin kendi halkını, kendi dilini. Saa olunuz, taa bir kerä canabinlerinizä söleerim, ani buldunuz vakıt da geldiniz. Yılın sonu Ekaterina, elbetki, lääzım ekzamennerä hazırlansın. Ama sanêrım, ani biraz diişiklik geldi. Büün birazçık dinnendiniz ekzamen soruşlarından. Hepsinizä, Ekaterina, sizä dä, Ariana, sizä dä isteerim dilemää, ani yolunuz açık olsun, hem bu sıcaklıı, bu yalpaklıı kendi dilinizä, kendi topraanıza, adetlerinizä, küüyünüzä siz herzaman canınızda hem üreenizdä taşıyasınız, ilerledäsiniz, hem bununnan örnek veräsiniz kafadarlarınıza da. Saa olunuz taa bir kerä. Saa olunuz. Aylelerinizä hem üüredicilerinizä dä bizim selemnerimizi yollasınız. Hem taa bir kerä söleyim, ani saa olsun hepsi, kim koymuş el terbiä etmää, büütmää hem üüretmää bölä gözäl hem kıvrak gençleri, angıları severlär, lafederlär hem ilerlederlär dilimizi. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda lafettik o gözäl başarılar için, angılarına bizim uşaklarımız etişerlär kendi terinnän, kendi izmetinnän. Elbetki, üüredicilerin katkısı bu iştä kenarsız, anaların, bobaların da katkısı bu iştä kenarsız, hem gurur duyêrız, açan onnar gelip annadêrlar kendi başarıları için. Ekaterina Topçu hem Ariana Keleş bulundular büün studiyamızda, Gavril Gaydarcı adına liţeyin üürenicileri. Saygılı dostlar, sizä dä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.